Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Оренбургра профессиллӗ вӑтам пӗлӳ тытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Унта Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Шупашкарта республика тӳремӗнче хула халӑхӗ чӑвашра кӑларакан сӗт юр-варне астивсе пӑхма пултарчӗ. Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн хастарӗн Евгений Турханӑн Каганлӑх тӗпренчӗкӗ ҫӗнӗ романне пахаларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ елчи ҫумӗнчи Канашӗн ларӑвӗнче профессиллӗ вӑтам пӗлӳ тытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Оренбургра пирӗн ларӑвӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Оренбургра сӳтсе явнӑ ыйту паянхи куншӑн питӗ ҫивӗч. Пирӗн техникумсемпе колледжсенче хатӗрлекен специалистсем ӗҫ рынокӗнче сывлӑш пекех кирлӗ. Рабочи кадрсемпе вӑтам сыпӑкри специалистсем ураланакан промышленноҫа ҫӗнӗ шая ҫӗклемешкӗн тивӗҫ. Чӑвашра ҫитес ҫултан вӗсене 29 вӗренӳ заведенийӗнче вӗрентсе хатӗрлӗҫ. Халӗ вӗсене паянхи самана ыйтнине кура ҫӗнетеҫҫӗ. Ятарлӑ ресурс центрӗсем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти ЛР электромеханика колледжӗ никӗсӗ ҫинче ҫавнашкал пӗрлӗхлӗ центр хута янӑ. Вӗсем предприяти валли специалистсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку енӗпе строительство техникумӗ Техно-Николь корпораципе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. 2015 ҫулта республикӑра тата виҫӗ кластер туса хураҫҫӗ транспорт, ял хуҫалӑхӗ, пулӑшу сфери енӗпе. Чӑвашра юлашки виҫӗ ҫулта професси вӗренӗвӗн процесне лайӑхлатма бюджетран 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Оренбургри канашлура вӑраха ямасӑр татса памалли ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ, малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлас енӗпе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗн юбилейлӗ ҫулне республикӑра кӗтсе илмешкӗн пӗлтӗрех пуҫланӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кӑна мар, ҫулталӑкӗпех ӑна чаплӑ уявласшӑн. Ҫӗршыв историйӗнчи паллӑ пулӑма йӗркеллӗ кӗтсе илес тесе паяна хӑш-пӗр ӗҫе пуҫӑннӑ. Астӑвӑм вахтинче ҫак кӗркунне ҫутӑ пуласлӑхшӑн кӗрешсе вилнӗ пирӗн салтаксене асӑнса лартнӑ палӑксене, обелисксене тата асӑну хӑмисене йӗркене кӗртме тытӑнчӗҫ. Хуласене уяв илемӗ кӗртмелли концепци туса пӗтереҫҫӗ. Кунта социаллӑ реклама, ландшафт тата ялав конструкцийӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ культурӑпа спорт акцийӗсем, конкурссемпе фестивальсем ӑрусем пӗлеҫҫӗ тата манмаҫҫӗ девизпа иртӗҫ. Иван Моторин ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи уявӗн кунне тивӗҫлипе кӗтсе ирттерсе ярасси пысӑк та яваплӑ ӗҫ пулнине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна кашни хулапа районта нумай вӑхӑт аса илсе пурӑнмалла пулӑр тесен ҫине тӑрса тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парса ӳстерес ыйтӑва тимлӗх уйӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те паянхи ларӑвӑн кун йӗркинче пулчӗ. Ҫак шӑматкун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче налук инспекцийӗн уйрӑмӗсем республикӑри районсемпе хуласенче уҫӑ алӑксен кунне ирттереҫҫӗ. Унта сире налук тӳлессипе ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва тата ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Налукҫӑсем ирттерекен уҫӑ алӑксен кунне халӑх яланах йышлӑн ҫӳрет. Пӗлтӗр 2013 ҫулта ҫав мероприятисене республикӑри 2000 яхӑн ҫын пынӑ. Вӗсем налук инспекторӗсен ӑнлантару ӗҫне пысӑк хак панӑ. Ҫак кунсенче инспекцине пыракансене ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсене тӳлес пирки каласа параҫҫӗ. 2003 ҫулхи ҫулшӑн ҫак налуксене чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен тӳлемелле. Ҫак мероприятие ирттернӗ май инспекцине пурне те пырса курма чӗнетпӗр. Сире унта налук инспекцийӗнче ӗҫлекенсем ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсем пирки мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пулнине тата мӗнле ставка пулнине тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Халӑха ҫӗнӗлӗхпе, налук службин сайчӗпе ӗҫлеме те хӑнӑхтарӗҫ. Ҫав электронлӑ сервис налука интернет урлӑ тӳлеме май парать, питӗ меллӗ, вӑхӑта перекетлеме пулӑшать. Налук инспекцийӗсем ҫак уҫӑ алӑк кунӗсенче ирхине тӑхӑр сехетрен пуҫласа каҫхине ултӑ сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. ФНС ирттерекен уҫӑ алӑк кунӗсене пурне те курса пыма ыйтатпӑр. Ыран Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнче сӗт фестивалӗ 2014 ятпа пысӑк уяв иртет. Ӑна яланхи пекех Чӑвашри сӗт-ҫу хатӗрлекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян республика тӳремӗнче сӗтлӗ хӑймаллӑ тепӗр мероприяти иртрӗ. Пысӑк сӗт уявӗччен тата пӗр кун юлчӗ. Анчах республикӑри ял хуҫалӑх министерстви фестивальпе кӑна ҫырлахасшӑн пулмарӗ. Паян Чӑваш Енри чи тивӗҫлӗ сӗт завочӗсем республикӑри паллӑ вырӑнсем тӑрӑх авточупӑва тухрӗҫ. 12 сехет тӗлнелле Кӳкеҫпе Ҫӗнӗ Шупашкар витӗр тухнӑ хыҫҫӑн сӗт хӑймапа тулли машинасем Шупашкар хулинчи республика тӳремне килсе ҫитрӗҫ. Кунта фестиваль ячӗпе концерт та йӗркеленӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче сӗт завочӗсен ӗҫченӗсем хӑйсен машинисенчен чи тутлӑ ҫимӗҫсене кӑларса сӗтелсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем кам ӗҫе, кам вӗренме хыпалнӑскерсем вӑхӑта сая ямасӑр ҫимӗҫсене тутанса пӑхма пуҫларӗҫ. Вӗсем ҫакӑн евӗр дегустаци кӑнтӑрла иртнишӗн савӑнчӗҫ. Сӗт юр-варӗн пахалӑхне астивнӗ вӑхӑтра кӑнтӑрлахи апат туса та ӗлкӗрчӗҫ. Тутанмалли вара кунта пайтах. Йӗри-тавра Етӗрне сӗчӗ, Куславккари сӗт завочӗ, Акконд предприяти, Белоусов Вӑрнарти завод, Чувашская ҫупа тӑпӑрч бази туса кӑларнӑ чи паха сӗт ҫимӗҫӗ. Вӗсен продукцисемпе тӗплӗнрех ыран паллашма пултаратӑр. Сире пурне те Николаевски суту-илӳ центрӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн Чӑваш Енре умлӑ-хыҫлӑ сумлӑ ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Ҫӗршыври наци спорчӗн тӗсӗсемпе ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Кӳкеҫре вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ команди кросра тата хӑвӑрт утассипе пӗрремӗш кӗрешӳре иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Сӑмах май ҫак кунсенче республика правительстви чӑваш кӗрешӗвне малалла аталантарма ятарлӑ йышӑну та турӗ. Раҫҫейри тӑхӑр регионтан килнӗ кӗрешӳҫӗсем Кӳкеҫри Улӑпа спорт керменне паянхипе виҫҫӗмӗш кун пухӑнчӗҫ. Унта ҫаруран е ҫӑмӑл пушмакпа ҫеҫ кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шурӑ йӗм тӑхӑнмалла. Кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухакансем хӗрлӗ тата хура пиҫиххисем ҫыхаҫҫӗ, ахальтен мар. Чӑваш кӗрешӗвӗнче усалпа ырӑ вӑй виҫнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Ку ӑмӑртура ман питӗ йывӑр пулчӗ, травма илтӗм. Пӗрремӗш вырӑн тухрӑм тӑрӑшса. Мана ку ҫӗнтерӳ хавхалантарчӗ. Эп малашне те ҫавӑн пек ӑмӑртусенче хутшӑнса пӗрремӗш тухма тӑрӑшасшӑн. Шӑматкун ку Самара хулине каймалла кӗрешме. Унта та тухӑҫлӑ кӗрешсе пӗрремӗш илесшӗн. Илья Елчӗк районӗн каччи ирӗклӗ кӗрешӳре хоккейра та хӑйне тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслет. Ҫамрӑксем 18 ҫулхи Раҫҫей чемпионӗ ҫине тӗлӗнсех пӑхса ларчӗҫ. Паянхи ӑмӑртӑвӑн тӗп судйи Виталий Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрешӳ чирӗпе арҫынсем ытларах акатуйсенче чирлеҫҫӗ. Хастарсем хӗрсе каяҫҫӗ те ӑна тӑван тӑрӑхра йӗркелеҫҫӗ. Уйрӑмах ку енӗпе Тутарстан чӑвашӗсем пуринчен ирттернине палӑртрӗ вӑл. Кӗрешӳ пирӗн халь тӑхӑр регионта регистрациленнӗ регионти федерацисем пур, вӗсен хӑйсен президенчӗсем пур, тренерӗсем, секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Чи вӑйлӑ ӗҫлекенни пирӗн паянхи шутла вӑл Тутарстан Республикинче. Унта президент федераци кӗрешӳ пирӗн Угасов Николай Федорович. Халь вӑл президент, Чӑваш Республикин президенчӗ. Паянхи кун эпир унпа калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх хамӑр федераципе ултӑ кӗрешмелли кавир илнӗ саралӑ пиншер тӑраканнисене. Кӗрешӳ витӗр тухакан ҫын вӑл активлӑ пулать пурнӑҫра. Пур ҫӗрте те активный ҫын пулать вӑл. Каҫхине мӗне пулмасть ун енне, пӗтӗм енӗпе ӗҫлеме пултаракан ҫын пулать. Хӑватлӑ арҫын, чи малтан вӑл лайӑх хӑватлӑ салтак пулать, хӑюллӑ арҫын. Физкультурӑна юратакансем вара спорт керменӗ ҫывӑхӗнчи стадиона пухӑнчӗҫ. Унта хӑвӑрт утакансем, чупакансем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем хӑйсене спортпа ҫирӗп туслӑхра пурӑннине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Икӗ спорт тӗсӗпе пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Кӗрешӳре пушкӑртсем хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑнта. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Чӑваш Ен «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче кире пукане йӑтакансене йышӑнчӗ. Раҫҫейӗн 40 ытла регионӗнчен икҫӗре яхӑн спортсмен килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Спортра юлташсем те, тӑшмансем те ҫук. Кашниех мала тухма тӗллев лартнӑ. Ӑнсӑртран ҫӗнтерес шанчӑк ҫукпа пӗрех. Анчах та помост ҫине тухакансем пӑлханнипе те тепӗр чухне ӑмӑртури тапхӑртан тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Акӑ Сергей Соловьев паян вунӑ минутчен кӑшт ҫеҫ кире пуканне йӑтса ҫитереймерӗ. Вӑл 73 килограммлисен категоринче ӑмӑртрӗ. Икӗ ҫул каялла Европа Кубокӗн чемпионӗ пулни паян пулӑшмарӗ. Ҫапах та вӑл парӑнма шутламасть-ха. 23 хутчен иртет пирӗн Шупашкар хулинче. Вот 40 регион килнӗ шӑп кунта, 40 регионтан. Ҫак итог, ҫак мӗнлен, ҫак итогпа ӗнтӗ пирӗн Гамбургра тӗнче чемпионачӗ пулать, тӗнче кубкӗ, кубок тӗнчи. Вот ноябрь уйӑхӗнче Германинче ҫавӑнта отбир астӑвӑнатпӑр, ҫавӑнта хутшӑнаҫҫӗ кам ҫӗнтерекенсем ҫакӑнтан. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командине 17 спортсмен хутшӑнать. Вӗсем ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш вырӑн та пулин йышӑнасшӑн. Ҫапах та Челябинск облаҫӗн Санкт-Петербург хулин спортсменӗсем те хыҫала чакасшӑн мар. Чӑваш кире пуканҫисем ҫак спорт тӗсне аталантарма, ӑмӑртусене йӗркелесе пыма пулӑшнӑшӑн Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председательне тав тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Кубокне илес тӗллевлисем авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен вӑй виҫӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков, Республика. Кӗркунне яланах пире пуян тухӑҫпа савӑнтарать. Мӗн акан ҫав шӑтса тухать. Ҫыравҫӑсем те кӗр мӑнтӑрӗпе ҫӗнӗ кӗнеке тухӑҫӗпе савӑнтараҫҫӗ пире. Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн хастарӗ Евгений Турхан ака наци библиотеки тӑрӑшнипе Каганлӑх тӗпренчӗкӗ ҫӗнӗ кӗнеке презентацине ирттерчӗ. Паллӑ журналист тата ҫыравҫӑ Евгений Турхан кӑларнӑ кӗнеке шутӗнчен те тухнӑ ӗнтӗ. Унӑн ҫырас пултарулӑхӗ, паллах, ытти калем ӑстисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Черетлӗ кӗнекен ҫуралнӑ кунне паллӑ тума наци библиотекинче Евгений Турханӑн чи ҫывӑх юлташӗсем, ҫыравҫӑсемпе ҫивӗч куҫлӑ критиксем килсе ҫитрӗҫ. Кӗнекен авторӗ пурне те ҫӗнӗ Каганлӑх тӗпренчӗкӗ романпа паллаштарчӗ. Ҫыравҫӑ хӑйӗн кӑларӑмӗсене ачана пӑхнӑ пек упрать. Ачаран та ҫывӑхрах шутлатӑп, но ачисем те ачисене юрататӑп та. Ну, кӗнекесем чӑнах та ҫав ача пекех вӗсене нумай ҫул мӗн туса ӳстерсе, шухӑшласа ҫӳресе, ҫуратса ӳстернӗ ҫав ача вырӑнне хуратӑп. Тӗрӗс пулсан ку кӗнекере хӑш-пӗр фантастика темскер, нимӗнле фантастика та ҫук. Просто кунта ҫав легендӑсене, хамит легендӑсене истори конвенцине хурса, истори мӗнне ҫав ҫав тапхӑрти историсене хурса, вот ҫав хам шухӑша тупнӑ япала вӑл. Евгений Андреевич Каганлӑх тӗпренчӗкӗ романа ҫамрӑк чухнех ҫырма пуҫланӑ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн интереслӗ самантсене пухса шур хут ҫине куҫарнӑ. Мӗн пӗчӗкрен вӑл чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче аталанса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ тата ытти аслӑ тӑванӗсем пӗчӗк Евгение чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене уяса ӳстернӗ. Ачалӑх вӑхӑтӗнче тӗрлӗрен юптарусем урлӑ чӑн пулнӑ чӑваш историпе паллашнӑ. Ҫапла майпа вара Турхан йӑхӗн историйӗ кӗнекене пичетленсе тухнӑ. Ку кӗнеке пирӗн вӑл чӑвашсен настольнӑй кӗнеки пулмалла. Кашни библиотекӑра пулмалла. Мӗншӗн тесен ку чӑвашсем паянхи кун чӑвашсен реальной истории ҫырса кӑтартнӑ. Обычно писательсем ҫыраҫҫӗ кӑна политический манерпе, политик манерпе кӑштах юптарсарах, кӑштах сатӑр хушса. А ку вӑл ҫак кӗнеке ман шутпа, хам шутпа ӗнтӗ, чӑвашсен чӑн-чӑн истори. Евгений Турхан ҫак кӗнекене темиҫе ҫул каяллах пичете кӑларма шутланӑ. Анчах чӑваш литературин критикӗсем ҫак романа сӳтӗклӗх тесе авторӑн кӑмӑлне пӑснӑ. Вӑхӑт иртсессӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑ Каганлӑх тӗпренчӗкӗ хайлава вырӑсла куҫарса Мускава пичете ярать. Тӗлӗнмелле япала. Унти критиксем вара ҫак романа питӗ пысӑк хак панӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин чӑвашла ҫырнӑ кӗнеке пирӗн ума тухать. Каганлӑх тӗпренчӗкӗ кӗнеке Чӑваш наци библиотекинче те сутлӑха тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.